Ar c'halvar amañ a oa livet a-raok, tout ar statuioù oa livet. Hag peogwir an dud ne ouie ket na lenn na skrivañ, ben evit deskiñ buanoc'h hag aesoc'h ar c'hatekiz, eh ben veze graet skeudennoù mod-se dezhañ ha kontet istor Jezuz-Krist, istor ar sent. Ha setu da gomañs amañ emañ istor ar Basion hag an arvest gentañ zo amañ. An daou-mañ zo ar veleien vras anv peurvet bet klevet anv d'ar Kaif ha Anne hag ar re-se oa noa lakaet en o soñj tapout Jezuz da vije barnet. Amañ zo soudard gant e c'hleze. Amañ Jezuz-Krist a vourrerien da piv e evel emañ. Deus piv e evel hennezh. Nann. 1610. Ya. Ya, ya. Henri Pevare. Roue, a oa roue, roue Frañs. Abalamour da berak eo bet lakaet giz bourev da Jezuz-Krist, eh bien, peogwir soñj peur oa protestant, ha cheñchet goude-se deuet da vezañ katolik, met bon, an dud ouie ket mat a-walc'h pe oa gwir pe oa ket, quoi. Hag bon, gwisket memestra gant gwiskamanchoù bon, c'hwezek-kant un dra bennak, quoi, hein. Met eñ neuze ha un dra drol a-walc'h eo ar c'halver amañ zo bet savet e 1610 ha ma peursoñj Henri Pevare oa bet lazhet gant Ravaillac e memes bloavezh e 1610. Ya. Ar statuioù-se a zo graet gant mein Kersanton hag ar re-mañ 'glije bezañ graet gant Roland Doré, ar re all gant kizellerien pe skulterien all. Amañ emaomp gant o skeiñ war Jezuz-Krist, war ar Salver, lakaet ur vantell dezhañ. Amañ, bon, Ecce homo, amañ emañ an den, hein, vez lâret en Aviel. Poñs Pilat o walc'hiñ e zaouarn amañ. Amañ eo staget Jezuz-Krist da vont da vont da lakaat anezhañ da vont da betek ar c'halvar, betek ar Golgotha. En ur vont e Golgotha en deus kavet bon, merc'hed, Sant Yann hag ar Werc'hez, Santez Veronique 'noa serret bijez Jezuz-Krist, amañ gant un tamm lien. Hag amañ emañ Jezuz-Krist o vont bon, kouezhet evit ar wech kentañ, pe an eil gwech n'ouzon ket, hein. Hag emañ zo soudarded o moustrañ war e gein da ampech anezhañ da sevel c'hoazh. En tu kleiz amañ al lec'h mat hag al lec'h fall troet e benn gantañ en tu all, en aer ar fust amañ. Goude-se eo bet lakaet sebeliet amañ gant Nikodem ma gurunenn gantañ. Bon, un toull a merc'hed. Ur werc'hez zo amañ, Sant Yann. N'eus ket soñj ket Joseph d'Arimathie gav din oa an hini zo al lizher gantañ amañ. Ha tri devezh goude dezhañ, setu ar salver resusitet, ha soudarded kousket amañ. Ar mennerezh, bon, an dra-mañ, ar re-mañ a zo deuet d'ar Plouneour-Menez. Hag vont da hag ar statuioù zo ment Kersanton, ya, hag a zo deuet eus ben kichen Logonna, on evel-just, ya. Hag meur a, bon bremañ 'vez ket gwelet, met meur a stumm mein Kersanton zo re zu, re gris. N'int ket evel tout. N'int ket evel tout, n'int ket deuet d'ar mestae Menkleuz. Hag emañ Sant-Egoneg. Emañ Sant-Egoneg, setu N'anavezoc'h ket mojenn Sant-Egoneg, la légende de Saint-Egoneg? Yo, yo, un tammig. Ya. Ar bleiz zo gantañ. Eo. Ya. Ba, alors kontañ. Oh, mais Bon, Sant-Egoneg, hervez ar mojenn peogwir monoc'h ket sur mestra, hein. Oa ur manac'h a oa deuet eus Bro-Gembre pe Bro-Saoz gant, enfin, gant Sant Paol, war-dro c'hwec'hvet kantved, hag e noa soñjet sevel un iliz e Barisioniz, hag abalamour ben evit an dra e ranke kaout mein, hag e ye gant da glask da garet mein da Blounaour, mein Menerez. Gwelet 'vez tav mein Menerez e-barzh e parkeier e Gwarimoù e Plounaour, hein, bouloù bras ha tout. Hein. Hag e noa e Limon e noa ur c'harv, un serr. Hein. Hag un devezh en ur treuziñ ur c'hoad etre Plounaour ha Sant-Egoneg, ar bleiz zo lampet gant ar c'harv, lazhet ar c'harv dre benn. Bon, petra 'neus graet Sant-Egoneg? Ober sin ar groaz dirak war ar bleiz. Ar bleiz zo deuet da vezañ chentil diouzhtu. Ha staget ar bleiz deus e gar ha lakaet anezhañ da labourat goude-se. Ya, ya. Ya, ya. Ha ar bleiz zo un aneval loen vez lâret totemik un tamm hag ar c'harv ivez. Ar bleiz a ziskouez penaos lârchen ar fall, quoi. An tu fall d'an dud, ya. Hag setu Sant-Egoneg eh ben, en deus gellet lakaat anezhañ da sentiñ. Ya, ya, ya. ya. Alors, n'eus n'oc'h ket sur nemet da-unan ken, ha puis an hini em eus diskuzet deoc'h, Bremaik. Roland Le Doré evit Henri Pevare hag ar Salver a zo ene, ar re all n'ouzoc'h ket. Ah non. Ha lod zo kalz graet kalz finoc'h evit evit ar re all. Hein. Der blec'h deuent tout. Alors, aze e oa kizellerien ha piker mein hag noa labouret ouzhpenn e Sant-Egoneg e yaent d'ur santier d'egile, ya. Hag e oa bon e Plougastel e vez lâret le maître de Plougastel, e Sant-Egoneg e vez lâret le maître de Saint-Egoneg, n'ouzer ket piv eo. Oa ket e-unan ha meur a hini oant, quoi. Met der bell e teuent pe... Ok, da ar vro, ya. Ya, ya, tud ar vro, ya. Roland Doré oa Roland Doré oa da Landerne. Landerne, ya. Ya, ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Amañ 'z eus mein emañ là hag e ra penn un hanter-dournenn. Hein. Emañ. Ya, ya, hennezh. Ya, hennezh ra sper un hanter-dournenn, ya. Amañ oa averet da gwechall, hein. Ya, hag a-raok, a-raok ma oa lakaet ar bichoù amañ e-maez, an dud oa interet en iliz. Hein. Ya. Bon, amañ emañ ar Porsche neuze, hag an tour bras amañ zo bet savet adalek bloavezh 1599, 1599. Hein. Hag eo bet, bon, eo bet echuet marteze 30 vloaz bennak goude-se. Ya. Tri metr ha 40 e ra. Ya, Ya, traoù hag a zo bet graet gant, enfin graet ha diskuzet gant Philibert Delorme. Ya, bon, memes ouvrierian marteze zo bet e ober penaos Kastell Keryann. Hein. Goulennet zo diganen perak n'eus ket me peder statu amañ. Sant... Ah, là, bon, me n'on ket. Sant Pêr, Sant, Sant Yann, Sant Thomas ha Sant Barthélemy. Bon, enfin, n'eus ket mate oa ket ken arc'hant d'ober ar re all. Ah bon? Ya, n'eus ket, hein. Lod a lâr int bet laeret gant da vont da Parisoù all, n'eo ket sur tamm bet. Lod all a lâr mate int bet torret e-pad an Dispac'h Vras, n'eo ket sur ivez. Bon, mate, mate n'int ket bet graet. Non, non. Intron Varia ar wir sikour zo aze, hein. Ya, ya. Ha gwechall e teue mortoloded da durikarekaat Intron Varia ar wir sikour amañ pa oa bet pa oant bet war ar mor ruz. Homañ zo lâret bet graet stil Renaissance bretonne. Bon, moien da lâret mate brezhoneg arz azginivelezh, bon, ma lâret an dra, bon, ver ket komprenet, setu Renaissance bretonne zo aesoc'h. An iliz, an iliz kentañ, an iliz gentañ ya, oa amañ hag un tammig amañ betek mate pilier zo. Goude-se eo bet ledanet, uhelaet ha ledanet c'hoazh en tu-se, en tu ar c'hreisteiz. Livet eo bet a-nevez pa oa bet kroget an tan en iliz e bloavezh 18 ha 98. A-raok e oa kajemant liv n'on ket sa pilier zo aze. Bon, e galleg e vez lâret sang bœuf, n'ouzon ket, eus moaien da lâret gwad Eugen e brezhoneg, ma fin, tammig ruz, ruz marron. Ah, ya, ya. Ya. Hag, bon, gard ur sermont, zo bet graet e bloavezh 683, 1683, gant an tad hag ar mab Lerel deus Landivicho. Bon, ma eo bet livet mosse bon, da vezañ tostoc'h deus ar sternioù aoter a zo aze, mes da liv kajemant. Hag marteze e weloc'h amañ, amañ ma n'on ket ma chom aze, marteze e weloc'h ket, n'ouzon ket. Ha an avielerien, ya. Amañ emañ Sant Lukaz gant Sant Mark, ya, pa lârin mat, gant al Leon. Sant Vaze gant an Ael. Emañ Sant Lukaz gant an Eujen. Amañ. Ha Sant Yann gant an Egl. Amañ eo war panelloù all amañ eo an doktored an iliz. Sant Grégoire e oa pab, e vez anavet gant e dok amañ, an tiar. Setu Sant Grégoire, Grégoire le Grand. Emañ Saint Ambroise a oa eskob Milan en Itali. Emañ Sant Augustin a oa eskob en Aljeria. An tan oa kroget amañ, ma karit. Retabl... Ya, hag n'ouzon ket hag e peursoñj penaos oa kroget an tan. Deiz Pask kentañ oa, ben, e bloavezh 998. Hag oa ur paotr bihan hag oa deuet goude lein gant eus seurt ben larche pistolet plastik dour e-barzh. Hag amañ oa des cierges. Hein, kloar. Hag noa eset lak anezho da gouezhañ en ur strinkadour warnañ. Hag unan, bon, elumet e oan. Unan oa kouet. Aet da ruilhañ drek an aoter hag a oa un apenn aze, brodet. An aze oa war-dro teir eur da goude lein. Bon, seurt ebet. Hag en devezh goude da lun, pa oa bet digoret an nor, e oa deuet ur flamm bras mod-se. Bon, chomet oa an tan da c'houvi, da gouvi, pa lârin mat. Hag marteze sur a-walc'h e oa gwir kenvid drek ar sternoter, tout an dra kroget tan. Setu an dra-mañ emañ zo nevez, hein, ar sternoter emañ zo nevez. Gwell e vo bremaik pezh a chom. Kroget an tan aet e diouzhtu amañ e plafon, teuzet tout ar gwerennoù livet amañ. Hag pezh en deus graet droug eo an tan evel-just, met tout an dour a zo bet skuilhet goude-se, quoi. Tout an dra-mañ a zo bet devet, ar framm zo charpant zo a-zioc'h. Hag an gard ur sermon n'eo ket bet, n'eo ket bet, nann. An ogrouz zo bet, bon, un tapet un banne dour, mestra, quoi, hein. Hag int bet kepennet da baoe, hein. Ya. Bon, poltrije par... Ya, Pascals, Pascals, nann, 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 nann. Tu, quoi. Ah, dustu, dustu, ya, ya. Ba, da, war-dro eizh eur da mitin, pa o deu da zakrist da zigeriñ an iliz. Bon, n'ouzon ket hag eo an aer n'eus graet an dra, mate, ya. Ya, ya, hag bon, oa tomm an traoù, mate oa un tamm glaou, oa flamm dustu, hag aze oa bet, bon, oan ket aze, mais enfin, da eizh eur hanter ouien deja, oa an tan en iliz. Setu amañ emañ Intron Varia Virzikour, oa. Alors, amañ, an dra-mañ zo nevez tout, hein, ha graet e-giz ma oa, ben, kavet oa poltriji ha tout. Amañ emañ Sant-Egoneg. Sant-Egoneg a oa lâret, enfin, Sant-Egoneg lâret oa oa un archeskob, archevêque, bon. Hag e oa brudet evit pareañ an dud, amañ zo tu klañv deuet da wel anezhañ hag ez eus naered war o c'houzoug, amañ zo tud klañv c'hoazh, hag brudet ivez da evit an trevachoù. Amañ ez eus peizanted deuet da wel anezhañ, ur c'harv staget eus ur c'harr, hein. Bon, tud all amañ deuet da wel anezhañ, da marteze da drugarekaat anezhañ, hein. Peogwir oan bet paret. Perak eus boloñchoù emañ-se? Eh ben, me gav din n'eo ket e pad an azvan hag ar c'horreiz e veze kuzhet ar sant. Ha me gav din abalamour d'an dra e oa n'on ket sur. Hein, ya, ya. Lakaet lien warno. Ya, lien mauve ha violet. Ya. Hag amañ ar stern-aoter ar Rozera. A Werc'hez amañ o reiñ ar Rozera da Sant Dominique ha da Santez Katalin, Catherine de Sienne. Ya. Ha Sternoter a zo bet savet, me gav din, an traoñ oa bet graet war-dro ar bloavezh, just a-raok ar bloavezh 700. Hag an eil estaj, ma c'hellomp lârat mod-se, 30 vloaz diwezhatoc'h. Ya. Hag amañ e weler istor Adam hag Ev, Adam ha Eva. Ya. Bon, Eva zo en he za, deuet ar deus kostenn penaos Adam. Notre Doue lâra dezhañ nompas drebiñ an avaloù. Amañ an aer a serpent a lâra dezhañ ba e c'helljen ober hag deuchen da vezañ koulz hag an Aotrou Doue. Bon, drebet ganto ha kaset kuit betek aze emaint noazh parpilh. Ha goude-se, ben, lakaet un tamm dilhad ganto ha kaset kuit gant an ael quoi, deus ar baradoz. Lakaet da labourat goude. Ya, ya. Setu ar Werc'hez o reiñ ar Rozera amañ da Sant Dominique ha da Sant Katalin, Santez Katalin. Uheloc'h ar status-se e Sant Louis, roue Frañs, roue Bro-C'hall. Alors, amañ e-kreiz un enez, un ene ya, o kuitaat ar pugator, A vont betek Jezuz-Krist a zo a-zioc'h, IHS, hein, Jezuz-Krist, hag en nec'h tout, bon, vez ket gwelet kalz, met fin blev gwenn dezhañ, barv hir, an Aotrou Doue. Ya, ya, nec'h tout, ya, ben. Ya, hag e-kichen an tan aze, en tu kleiz eo Sant Laurence. Sant Laurence a oa bet martirizet, lakaet war ur grilh. Hag e vez tav diskuizhet mos e-kichen an tan. Ar Werc'hez e-kichen, hag amañ un ael o tiskouez d'ur c'hraouadur ben Jezuz-Krist hag an ene o vont betek ar baradoz a zo uheloc'h. Zo pounner abominabl, ya. Hag ar re a zo uheloc'h zo, me gav din, int tout e koad. Hag ar re-mañ zo mein glas. Ya, ya. Hag e gadorioù kloz amañ, ba oa beleien. Ya, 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 ya. Anavet 'm eus bet person person kanton oa amañ hein. Ha tri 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 gure quoi. Tri gure da poent-se, ba ya. Ya, ya. Bon, lâret e vez tout an traoù a zo aze, bon, zo stil barok un tamm. Ya, ya. Ankounac'haet 'm boa lâret deoc'h, an tog, tog ar gar d'hor sermon aze oa bet graet 30 vloaz pe 20 vloaz bennak goude ar gar d'hor sermon. Gant Kilvichen a oa o labourat war listri e porzh Brest. Menu, charpentier de marine. Oui, ah, ya, ya, ya. Ya, ya. Hag oan deuet d'ober an aze. An tog, tog ar gar d'hor sermon. Tout an tog, quoi. Ya, ya, ya. Amañ, stern-aoter ha sakramant. Goulourus, lâret 'ma an ostilhoù amañ. Hein. Ya. Bon, Sant-Egoneg amañ adarre. E, eo, e anv zo dindan, ça. Ah bon. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Mate e haro n'ouzon ket, ya. Hag e, gwelet, gwelet vez Sant-Egoneg c'hoazh war ar, war ar gwer-livet amañ, a werenn livet amañ. Bon, ar givinigezh Jezuz-Krist, hein, la nativité. Bon, Intron Varia Urzikour c'hoazh, Sant-Egoneg, bon, Aelez goude-se, o adoriñ an Hosti, Venite adoremus, venez adorons, hein. Aeled, ya. Ya, ya. Aelez ar baradoz, ya. Ya, ya, gwelet, anavezet vez mat, hein, gant blev, blev gwenn barr hir, ya. Ya, ya, ya. Ah ya. Ya, ya. Ya, ah ya. Ya, ya. O, e vez kavet meur a blas. Oh ya, ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Hag emañ neuze ar sternoter a zo amañ hini Sant Yann-Vaze, Saint-Jean-Baptiste. Eh ben hennezh zo oa bet savet e war-dro bloavezhioù 600 650. Hag n'eo ket bet livet a-nevez, hein. Nann, nann. Pa reont, pa reont pezh a vez lâret la restauration pe rénovation, ne lakaont ket livaj nevez warno. Hein. Dilammet noa en, en eus krabat un tamm tout a, a liv peinture, peinture kozh oa. Ya, ha hervez an hini neus bet graet, noa, noa graet an dra, mes a hini a neus livet ar gar d'Orzemont. Ha peinture a zo aze bremañ, spenn dek a, a 80 dregant eo peinture kozh. Ah bon? Ya, neus, Ya, n'eus gellet kaout anezhañ tout. Ya, ya, nebeutoc'h evit 10% a benn nevez zo. Ya, ya, nemet poentoù, tachadennoù, tachadoù nemetken. Ya, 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 ya. Amañ Saint-Christophe ha Sant-Roch. Sant-Roch gant e gi, un tamm bara e, amañ en e c'hinoù. Ki, ki Sant-Roch, ya. Ya, ya. Hervez mojenn, hervez mojenn Sant-Roch, Sant-Roch oa seurt maner e-kichen war Montpellier on, hag e oa aet en Itali, tapet a vosenn gantañ la peste. Hag bon, ar re a oa, ar re a oa klañv gant ar vosenn e rankent mont kuit eus ar gerioù. Hag euhi oa ki, ki noblañs bennak, hag a yae da laerezh boued, boued e vestr, ha da gas anezhañ da Sant, da Sant Roch. Ha moi ivez parit. Ah, ya, ya, ya. Oh, ya, ya. N'ouzon ket. Ah, yo, yo, a bank, a bank da, da c'hoari. Ah, bank da Ya, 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 hennezh ra parti, ya, ya, ya. Ya, ya. Bon, amañ an Ogrou neuze. An Ogrou hag a zo brudet hein, hag zo bet graet, 'meus ket soñj, pestae bloavezh, da lâret deoc'h. An Ogrou, 670. C'est Massard, Massard deus Landerne, ha Massard 'noa desket Gant Dalam. Dalam oa unan oa war a vicher, unan deus Bro-Saoz. Hag Dalam neus graet an ogrou Kastelpol gaftin hag ar re Kemper, re Iliz-Veur Kemper. Ar c'hatedral, hein, Kemper. Ha Massard neus graet an ogrou-mañ. Bon, cheus zo bet tresok o deze, peogwir pa oa echu al labour valae ket mat an ogrou hag a oa bet seurt prosez, mais enfin bon. Ya, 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 kempennet int bet gant le Kai. Kai, Kai, ya, deus Plouzévédé, hein. Ya. Ouais, ouais, salle ar gomun, quoi. Ya, ya, ah, ya, ya, n'int ket amañ Ya, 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 ya. Gant ar brav e vez c'hoariet vez Ya. Alies? Alies ket. Ben, bon, pladennoù zo bet penaos enregistret, ya. Ya, ya. N'eus ket, bremañ. Ah, yo, unan zo, mais bon, n'eo ket mestr, mais, enfin, ar mat ra, hein. Ya, ya, met n'eus ket raok unan spesialamant. Ya, ya, ah ben, tadoù Jezuz-Krist, quoi. Adalek David ha betek a Werc'hez. Hag misterioù, misterioù joaius a zo bep tu war ar boliji. Misterioù joaius. Un tour bien. Ah ya, ya, ben oa, me gaftin, oa peder bennak, eus gwelet teir. Peder? Ya. Ah ya, peder zo, ya. Ya, ya, ya. Ya, ah, zo bet kontet pehijoù war Amañ zo maman pezh a chom deus sternoter Intron Varia a Virzikour. Amañ se. Ya. Setu pezh a chom. Amañ chom un tamm hag a zo bon livet, hein. Ya, bon, tammoù all oa, met re vihan da vezañ lakaet aze. A Werc'hez, Intron Varia Virzikour. Hag ar melezour zo aze a ziskuz deoc'h an dra-mañ. Ah, ya, just un dra. Bon, gwelet a rit neuze, ganto. Bon, pa noa, pa, pa, pa eo bet graet ar stern nevez, ar sternoter nevez, an hini neus bet, an hini noa graet anezhañ, noa lakaet an daolenn giz m'emañ amañ. Hag e vez gwelet pet a Werc'hez e breac'h Mose. Ya. Ha war ar stern oter kozh, ma maman. Sellit. Ya. Ah ben, acceptet neus ober un nevez. Peogwir an daolenn-se zo e mirdi al Louvre, kaftin, ya, graet gant Poussin. Hag an hini oa war ar sternoter, bon, n'ouzon ket abalamour da berak, eh ben, oa cheñchet tu, quoi. Ya, ya. Hag e bet graet giz ma oa a-raok, nemet pa n'eus graet ar sternoter, bon, mark e anv, en oa graet giz ma oa e Louvre. Hag accept en eus cheñch. Setu e vez gwelet me giz maman, hein. Ya, e giz maman aze, eh ben, emañ war ar sternoter. Ya, ya, ya. Ya, ya. Quoi. Ya, ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Bon, men font da va chanto. Aze on bet badet. Ya. Hag, bon, gwelet a rit, a men font-mañ, ben, n'eo ket kizellet, bon, ordin. Alors, an teodoù fall a lar e bet leret. Leret hini oa da vezañ amañ aet da gimionañ, n'on ket sur, da vi Ha goude-se eo bet goulennet lak an dud e-maez. Ha pa oa e-maez e veze bichoù amañ. Met penaos pa oa interet an dud en iliz ha pa oa leun lachenn ben tout ar religoù e veze kaset d'ar garnel. E garnel-mañ n'eus ket bet kaset religoù bet james peogwir e oa div garnel all. Hag bo zo bet distrujet 'baoe e oan aze marteze ya. Ya ya. E me e vered pa veze interet an dud en iliz a veze interet memestra un nebeud a dud e e vered amañ ar re a oa marvet dindan perc'henn mervel, ar re a bugale oa ket bet badet hag ar re oa estrañjour deus a-barzh. Ya, mod all, bon, tout an dud veze là. Ah, oa ket ur plas evit ar familh, ur plas all evit non, lec'h ma oa plas, hein, nemetken. Oa just an noblañsoù pe ar pennoù bras e oa interet ar pezh a vez er mogerioù, pezh a vez anvet les des enfeux. Enfeu de ar galleg enfoui. Ya, n'eo ket n'eus un dra bet da welet an tan. Non, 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 non. Bon, setu amañ emañ e marteze pezh a vez lâret atav unan deus a gaerañ garnel zo e Breizh, marteze an zo ar c'haerañ tout, n'ouzon ket. Ya. Hag just donc e vez gwelet sant penaos Sant Paol aze, hag e tout en-dro tro-dro d'ar garnel ez eus skrivet meus ket soñj prier bon e galleg e skrivet e galleg hag e latin. Aujourd'hui c'est mon tour, demain peut-être le vôtre. N'eo ket mod-se tout à fait, meus ket soñj ken. Hag yo a skrivet Hodie mihi cras tibi, aujourd'hui c'est mon tour e latin et demain ce sera le tien. Bon, prier pour les trépassés quoi. E garnel-se ma eveloc'h a status Sant Joseph. Sant Joseph vez pedet evit kaout ur marv lachenn brav a-walc'h marteze n'eo ket ar ger, mais enfin patron de la Sainte-Mort. Hein. Guilherme, a Werc'hez, ya, hag a... Ya, amañ Guilherme, ya. Bon, amañ zo anvioù, a-wechoù anvioù a fabriket. Setu ar garnel-mañ zo bet savet e bloavezh 676, 1676, gant unan anvet Beskont eus Karaez. Mañsoner. Hag gwelet a rit ar status Sant Joseph, giz ma lâren deoc'h, Bomaig. Bon, n'eus ket bet lakaet religoù bet barzh amañ. Hag amañ, a-raok teskennomp amañ, amañ emañ pezh a vez anvet Trésor de Saint-Égonec, ar groaz aour, enfin, n'eo ket aour, arc'hant goloet gant aour, vermeil. N'eo ket aour mesket gant arc'hant hag arc'hant mesket gant aour, arc'hant goloet gant, ya, marc'hamator. Religoù Sant-Égonec, hag a vez graet ur prosesion bep bloaz evit ar pardon. Ha gwechall, ar re a zougen e religoù Sant-Égonec oa a oazet hag a oa dimet e bloavezh. Ah, ya. Nevez dimet. Ya, ya. Ya, rae prezegennoù evit les mises au tombeau. Ya, ya. Bon, setu aze vez emañ tout an dud oa e war-dro ar Salver pa oa marv quoi. Sant Véronique, ar Werc'hez, Sant Yann. Bon, n'eus ket soñj ken piv eo Nikodem ha Joseph d'Arimathie, mais enfin un an diouto quoi. Un dra meump ket gwelet, meump ket gellet gwelet bremaik, war ar c'halver ez zo meur a statu, statuioù zo en aer, a vez gwelet daeloù, ne ruilhont ket evidemment peogwir emaint emaint bet kizellet ha ya e vezent gwelet brav pa vez brav an amzer. Ya, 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 graet traoù fin memes tra. Hag un dra marteze par bet lennet ha n'eo ket gwir, Ar mein Kersanton a zo aes da gizellat. An dour. Ket, ha goude-se e vez lâret eo deuet da vezañ kalet. N'eo ket gwir. N'eo ket gwir? Nann, nann, nann. Nann, nann, pa ket goulenn gant ar spesialisted. Giz ma vije koad, ma vije koad pe mein, pa vez flouret, pa vez echu kajemant statu a labour, quoi. Mais an ostilh ne grog ket ken. Abalamour d'an dra e vez an dud a gave deomp mate e oa kaletaat. Ne cheñch ket peogwir eo bet analizet eo bet baoe. Ar met ne cheñch ket adalek ma eo bet goude ma eo bet tennet an douar ha goude ma vije 20 vloaz, 30 vloaz goude-se ne cheñch tamm ebet. Analizet eo bet an dra zo sur. Bon, se 'm eus klevet gant ar geolist. Ya, gwir eo, gwir eo, hag e kalz diaesoc'h kregiñ gant an ostilh war un dra, un dra flour. Ya, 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 ya. Mais bon, skrivet vez, kavet vez an dra war al levrioù, hein. Mais n'eo ket gwir. Labouret e veze an dour. Ha gwechall, oa wez deuet, enfin, lakae an dud da vizitañ amañ an iliz, quoi. Hag e oa, park gwell anezhañ, ma ur panell a oa hag an aotrou Doue warnañ, hag a oa stag amañ da plafon, là. Ah, ya. Hag pa wech a vizit ganti, là. Adieu le père au plafond, là. Ya, ya.